Assalamu alaikum ve rahmatullahi ve berekatuhu. Kalaşlar dostlar. Bugün Almat'ta gün çıkıp kerenet boptur. Tavuklarda sokka çıkardım. Oraları tazılap, jem suğunu berip, astarını tazılap. Yine kar jağdı bizlerde. Ana gün 20-30 cm kar jağan. Barlık jerde kar var. Mı palivilerde жақсы өсіп қалды. Алла қаласа бұлдырға ұша жұмыртқа қоятын орын жасайын деп отырмын бүгін. Керемет ойдағыдай. Жақсы, Аллаға шүкір. Аллар 8 айда асқандар. 5 тауық, 1 қораз. Бәрі жақсы, Аллаға шүкір, өсіп жатыр әйтеуір. Міне достар, қораз дәл әкесіне ұқсап жатыр. Қазір әлі жас. Өсі дәл әкесінің өзі болады. Алла қаласа. Мына жерде басқа линия палубилер бұлар. Оларға достар 2 жыл болды почти. Мына қораз, мына тауық. Ішінде тауық, тағы бір тауық бар. 2 тауық бір қоразға 2 жыл болады почти. Алла қаласа. Ішінде бір тауық бар, оған 8 ай ма 7 ай болып, біреуі бар ішінде 5 айлық. Кішкентай әлі. Қанаусын деп алып келген оларды. Міне достар, қораз. Қораз да жақсы активный. Жақсы басып жүр тауықтарды. Жақында Алла қаласа бәрі туады. Марты ортасы ма, соңдары ма, құдай бұйыртса. Осы бір екшеу туып жатыр, білмеймін қайсысы туып жатқанын. Екеуінде туып жатыр, мына жастар әлі жұмыртқаға кірген жоқ, бірақ қораз басып жүр. Жұмыртқаға енді кіреді, Алла қаласа. Сол бүгін жұмыртқа мыналарға жұмыртқа қоятын жер жасау керек достар. Өткенде суықтарда жерге қойып жүрген мен жасамаған. Сезон басталғанда қоя салам ба деп. Қораз жаман, басқа тауықтар жақтықпайды. Өз кемпірлерінен басқа кемпірлер жақтықпайды. Осы достар, Аллаға шүкір, өсіп жатыр, өніп жатыр. Алла қаласа биыл заказ көп. Құдай бұйыртса жұмыртқаларды сатылымға шығарамыз. Алланың қалауымен бастысы аман болайық, сау болайық. Алла қаласа барлық нәрсе денсаулықта ғой. Әуелі Алла денсаулық берсін иншалла дейік. Құдай бұйыртса осы достар, міне тауықтар жақсы бәрі. Айтпақшы достар, бүгін ұмытып кеттім айтам деп, бүгін стрижка жасаймын. Полный тауық, қораз, қорадағылардың бәріне стрижка жасағанда
upload küçüyet dostlar. Tavuklarınızı strişke jasağınlar kadar sezonda, her sezonda, jılda. Hatta bir kaydara jasağın duruz. So, Allah alasa birazdan gün strişke jasağın tavuklarına. Ötken jıl inkubatorga jumurtka saldım. Strişke jasağın yok. Upload naşar boldu. Strişke jasadım. Upload köterildi. Soşun dostlar tavuklarına strişke jasağınlar. Strişke degen ol ana. Kuyruğundağı қосылатын табиғаттың заңы ғой енді. Қосылатын жері сол жерлерді аласыздар қайшымен. Өте көп емес, нормамен алсаңдар да болады. Өткен қорас тауық түсіне шыққан кезде дұрыс тимей ма сондай несі бар. Сол үшін достар тауықтарың бар болса стрижка жасаңдар. Сол кезде апа жақсы болады. И достарына поливилерге де стрижка жасаймын Алла қаласа. Пол дейді. Қанша тауық, қанша қораз бар. Екі қораз бар ғой енді. Поливилердің қораздары бөлек, мрамордан басқа. Ал достар осы каналға жазылыңыздар, лайк басыңыздар, комментария қалдырыңыздар. Алла қаласа видео түсіріп тұрамыз. Бүгін біразден соң стрижканы бастаймын Алла қаласа. Алла түбелесіп отыр. Ал достар, қош аман сау болыңыздар, келесі видеода кездескенше. Қош болыңдар.